Voyaggio tra Sicilio, quara parto. La titolo de citio serio estas Voyaggio tra Sicilio. La preposizio tra povus signifi CHE ni voyages recte de la orienta a la occidenta flanco de la insulo. Sed mi ancao iam uses la vorton rond veturo, quio estas iomete pli justa, char ni veturis el oriento suden, post nord occidenten, antau ol al reveturi ala orienta flanco. En la antaua videajo mi diris, che el noto ni veturis directe al Raguso, Ragusa en la Italia. Tamen, char ni volasis noton pli frue ol ni estis planintai, ni decidis visite la urban Mudico, modica in la Ital, anto ol iri al Raguso. Modico, cun proximum quinde quin mil in lodgiantoi, situas ie distanzo de nur dexes kilometroi de Raguso, en montara regiono. Proxime al Modico, la chosseo serpentumas dum dude kilometroi. Tiel en plurae regionoi in Sicilio, uni vidas ce la flancoi, cae ancao in la campoi, muretoin el dicae asprae stonoi. Anto ol enveturi in la urbon, ni perceptis, che gi havas supran cae mal supran parton, sed ni nesciis, cio el ili estas la plei grava. Ni decidis iri alla mal supra. Tie ni vidis quelcaen belaen construajoin, kai sercis tra Sed nur rigardante la auto trovis ninion. Ni haltis kai mi sercis tra nocteion booking. Mi electes lu chambron cun balcono in domo in la supra parto de modico. Tamen estis mal facile atingigin, char de nove la goposo ne bone funcciis. Ni demandis quelcan homoen, cae exciis, que ca la strateto en cio situas la domo estas proxima al pli granda strato, cion bon chance la goposo trovis. Al veninte tie, ni demandis plian homoen pri la adreso, cae fin fine atingis la domon. La maliuna posedantino estis tre afabla. La luciambro, estis meblita per belae antiquae mebloi. Havis io mete mal novan banchambron, cae disponis balconon con vidu sulla tutan urban. Tion vidon ni giuis vespere cae de nove fru matene. La maten mangio ocazes en la simpla salono de la domo, cune cun la geposedantoi cae alia viro. Ciui esis tre afablai, cae parolis cu ni in la Itala. Lingvo, cio ni nesci povas paroli, set io mette comprenas. Post la maten manjo ni adiauis, mal supren veturis ala centro de la urbo, parcumis la auton, promenis io mette, cae visitis precipe la catedralon Sancta Georgo, cae la pregeion Sancta Petro. Antau kio estas larga stuparo, sur kies flankoi staras statuoi de la dektu apostoloi. Ciar ne esas multegae visitindajoi en modico, ni resis malmulta da tempo in la urbo. Tamen, ciar gie situas inter noto ca eraguso, valoras la penon visitigin. Se mi bone memoras, Origine, nia plano estis vetturi de noto recte al Raguso, sed, char ni ne tranoctis in noto, ni havis tempon ne nur po tranocti in Modico, cae mal longe visiti tion urbon, sed ancau por vetturi al Scicli, itale prononzo, Scicli, cio estas urbeto con mal pli ol 30.000 inlogiantoi, cae distanzas nur je dec kilometro de Mudico. Gi estas uno e la hoc urboi de la regione Val di Noto, kiwi estas sur la listo de mondai cultur heridajoi de UNESCO. Do, gi en havas kelkan barocan pregeion cae palazzoin. La chosseo inter Mudico cae Cicli estas malarja cae serpentumas ecpli o la antaua. Al veninte a urbeto, ni promenis en la centro, admiris de exterre quelcae pregiaioin cae quel palazzoin, cae visitis la pregiaioin Madonna de Monto Carmelo, Madonna del Carmine, cae Sancta Bartolomeo. Poste ni supren veturis al monto, sur cio situas restajoi de antiqua forticajo, cae la ne plus usita pregeo, Sancta Matteo. Reveninte al centro, mi volis suprem al montetto, ene de la urbo, quie trovigas plia baroca pregeio. Sed la stratetoi estas tio malargiai, che mi ne succesis al vene al gi, cae che mal suprem vetturante, ege mal rapide, mi prescao ne succesis pasi tra uno e la curbigioi. Fine, pur iri al raguso, ni veturis unue directe al mudico, sed sur alia chosse ieto, oltio sur cio ni esis alvenintai al scicli. Tamen, gi esat same malargia, cae same serpentumas. Proxime al mudico, ni daurigis la veturon gis raguso, dum circa o dude kilometroi, sur la chosseo, qui ligas tion urban al noto